La propia selva. Like para el que diga qué se ve en la hoja. Seguimos en la selva. Lo hermoso de la naturaleza. Las cosas de la naturaleza, vea. Mire, está haciendo hasta calor. No se ve lloviendo. Pero los cambios en la naturaleza. A 5 metros encontramos lluvia. Encontramos agua. Mire. Mire las hojas. Mire lo que puede ver. Agua. Entre más adentro, más llueve. Mire el agua como mueve las hojas. Mire. Mire. Mire cómo llueve. Volvemos a salir. Salimos. Y ya no llueve.